Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Bali ngamargiang focus group discussion indik penyiaran ring wewidangan Bali Utara. Majalaran antuk nabdabin pangupaya pemerintah indik muputang blank spot ring Bali Utara, Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Bali pinaka lembaga sane ngamongin antuk penyiaran saha kairingin olih pemerintah provinsi miwah Kabupaten Buleleng ngamargiang FGD ring wewidangan Pancasari Buleleng. Pamargin FGD inucap ngenenin indik pikobet sane wenten ring Bali Utara utawi Buleleng sane kabaosang nenten mamargi antar indik ngamolihang penyiaran sakadi sane tiosan. Mawinan krama nenten prasida ngamolihang akses sane becik, utamannyane malarapan antuk siaran televisi. Manutin ring undang-undang, siaran televisi pinaka hak makasami krama antuk ngamolihang orti. Manut ring parindikan punika, krama nenten kapatutang naur. Pertemuan, ternyata secara teknis oleh Balai Monitoring Kelas 1 Denpasar, ada hal-hal yang bisa diselesaikan melalui, apa, teknis pemancar. Mungkin saja kita beberapa daerah lain. Semisal bahwa di sini tidak daerah layanan, tetapi di sinilah merupakan titik yang bagus untuk cover area. Asisten 3 Sekda Buleleng Gede Suyasa maosang, dane setata mautsaha mangda krama Buleleng prasida ngamolihang siaran sane mapiranti antuk antena biasa. Sangkaning punika, hak krama Buleleng prasida kadagingin majanten pateh ring krama Bali Selatan. Siaran televisi ke Buleleng bisa dilakukan dengan menggunakan antena biasa seperti yang dinikmati oleh masyarakat Bali pada umumnya. Namun karena ini terkait dengan aspek teknis, aspek regulasi, topografi Buleleng, maka tentu akan dilanjutkan dengan koordinasi dari pihak pemerintah Provinsi Bali. Dan nampaknya di antara Pak Bupati dengan Pak Gubernur sebenarnya sudah ada satu macam komitmen untuk bisa mewujudkan harapan masyarakat Buleleng yang sekian lama menunggu adanya akses siaran televisi yang bisa menggunakan antena biasa. Parikrama teknis jagi kamargiang ring panganyar September 2019 sane jagi rauh. Utsaha pemenuhan hak masyarakat indik siaran televisi ring Bali Utara mangda kalaksanayang olih lembaga penyiaran antuk urati ring aspek manajemen, aspek program siaran miwah aspek teknis. Komang Yuda, Bali TV.